Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Mehrimdүү, райымдуу Аллахтын аты менен баштап, жараткан Аллах Таалага мактоо болор, пайгамбарыбызга салам салаваттар айтып, урматтуу жамаат, Аллах Таала кереметтүү Кур'анда бир сүрөнүн атын окуялар деп атаган, касас, кыссалар, окуялар деп атаган. Мына ошол сүрөдө Кудайым буйрса азыр, мына ошол Муса пайгамбардын өзүнүн коому менен Фираун менен болгон кээ-бир окуяларына токтойбуз. Жана мына ошол өзүнүн коомунан качып чыгып, мына ошол Шуайб алейхиссалам коомуна барып, ал жердеги мына ошол Шуайб алейхиссаламдын эки кызы менен болгон окуясы, мына ошол жердеги мусулман кызынын адеп ахлагы, уяттуулугу, ар намысы жөнүндө бир аз иншалла сөз кылабыз. Муса пайгамбар өзүңүздөр билгендей, Фираун ана роббукумул аала, эң жогорку кудай менмин, эң кыйын кудай менмин деген Фираундун доорунда түшкелет. Фираун болуп турган доордо Муса пайгамбар туулат. Мына ошол эски китептердин бардыгында мына ушул жылдарда төрөлгөн жаш бала Фираундун падышачылыгын алат. Фираундун бийлигин алып коет. Фираундун ордуна президент болуп алат дегенде, Фираун мына ошол жылы боюнда бар аялдардын боюндагыга чейин жарып, ошол жылы төрөлгөн жаш балдардын бардыгын өлтүрөт. Ал эми Аллах Таала быйыл төрөлгөн бала Мусанын ордунда падышачылыгын алат дейт. Мына ушуга каршы туруп Фираун боюнда бар аялдардын боюндагысында жарып өлтүрөт. Төрөлгөндөр ал сама собой кетет. Боюнда барларды жарып өлтүрүп, мына ошентип бир эле бала калат. Ал бала мына ошол Муса пайгамбардын апасынын колунда калат. Фираун аскерлери аны аялды да кууп келгенде, мына ушул сүрөдө баяндайт. Ал аял да кууп келгенде, мына ошол качып келип туруп, акыры мына ошол деңизден, демеден, дарыядан өтө албай токтоп калган учурда Аллах Тааладан кайрылуу келип, Мусаны колуңдагы наристени эмизгин дагы сууга ыргытып бергин дейт. Биз аны сага көзүңдүн кубанычы кылып бир күн кайра кайтарабыз дейт. Азыр колуңда турса өлөт. Ошондуктан эмизгин дагы жөн ыргытып бер деген жок. Мен өзүм рызык берем деген жок. Себептер дүйнөсү. Себебин аткарыш керек. Курсагың тойгозуп туруп, эмизип туруп ыргыт. Кудайым буйрса биз сага көзүңдүн кубанычы кылып кайтарабыз дейт. Мына ошентип агызгандан кийин жанагы сууда агып барып туруп, Фираундун кан сарайынын ичинен өтөт. Мына ошол жерден Фираундун аял таап алып, ал бала бул эместир дейт, бул байкуш сууда агып келди дейт. Ушуну жөн эле коелу дейт. Ал сенин бийлигиңди алып кое турган балдардын баарын өлтүрүп жок кылдың окшойт дейт. Аллах Тааланын планы көрдүңүздөрбү? Фираун ошол жылы туулган бардык балдарды өлтүрдү, бирок Аллах Таала айткан баланы өзүнө бактырып койду. Аллаху акбар. Кудайдын планы менен ойношпош керек. Аллах Таала именно мына ошол Фираундун падышачылыгын алып кое турган баланы Фираундун өзүнө бактырып койду. Мына ошентен бала бойго жетти, ошко болду, чоңойду. Мына ошентен жолдо баратып, эки мушташып аткан адамды көрүп калып, мына ошол экөөсүнүн бирөөсү Муса пайгамбардын коомунан болгондугу үчүн ошого болушам деп туруп бир урганда наркысы өлүп калат. Мына ошентен өлтүрүп койгондон кийин Муса пайгамбар түндөлөрү коркуп, эмне кылып койдум, күнөө иш кылып койдум, Аллах мени кечир, мен өзүмө зулум кылып койдум. Байкабастан бул эки мушташып аткан күнөөкөрлүн бирөөсүнө жардам берем деп, байкабаган амалда өлтүрүп койдум, мени кечир десе, Аллах Таала, "О Муса, биз сенин тобоңду кабыл кылдык, кечирдик" дейт. Бирок ошол доордо жанагы коомдун бирөөсү келет дагы, "О Муса, бул биздин шаардын чоңдорунун бардыгы чогулуп келип сени өлтүрүп коет" дейт. Эми кач, бул шаарда тура албайсың дейт. Ошентип Муса пайгамбар өз жеринен качып чыгат дагы, мына ошол Мадиян деген жерге барып, ал жерде мына ошол Шуайб алейхиссаламдын доору эле. "Валамма таважжаха тилqa Мадияна qala аса Rabbi an yahdiyani sawa'a sabil." Мадиян тарапка баргандан кийин, "О Раббим, балким сен мени бир туура жолго хидаят жолуна саларсың. Мен билбесем күнөө кылып койдум" деди. "Валамма warada ma'a Madyan." Мадиян деген жерге жеткен учурда, Мадиян суусунун жээгине барган кезде, "Wajada alayhi ummatan minan nasi yasquna." Adamlar özlerinin koylarını, mallarını alıp kep ошол Мадиян суусуна суу карып атканда күбө болду. Adamlar özlerinin koylarını alıp kelip koyçular suu карып atıptır. "Wajada min dunihim imra'atayn tazudan." Bardığı suu kaydap suu карып atsa, eki kızdı gördü, eki ayaldı gördü, al eki ayal suu kaydabastan kayra suudan tetiraydı atıp, suu içpey turgula dep koylarını tosup atat. Özü suu kap kelip alıp, suuga түшүрбөстөн тосуп атат. Муса пайгамбар бул кызга эмне болду, бул эки кыз элге эл катар эле суу кара бербестен аркага айдап атат деп туруп, жана эки кызга кайрылып туруп, "Ва ма хатбукум?" Кала ма хатбукума? Сен экөөңөргө эмне болду?
Emne üçün koyuңарды ел сияқты суғара бермесең, қайда судан тосып атасыңар деп қайрылды. Қалата жана екі қыз қайрылды. Ла насқи хатта юсдирар риа. Biz bunu koyçular erkekler suğarıp ketkenге чейин malımızды суғара албайбыз. Erkeklerге aralaşa албайбыз. Ve abuna şeyhun kabir. Bular сияқты біздің дағы атамыз бар. Бирок ал келип бул суғара албайт, анткени карып калган, картайып калган. Картайып калган атамыз болгондугу үчүн биз эки кызы биздин семьянын малын багабыз. Biz мына ошол элдин баардыгы абетте келип сугарган учурда эркектерге аралашып сугара албайбыз. Ошоның үчүн эркектер кеткенге чейин тосуп атабыз деди. Эркектер кетсе анан сугарабыз. Биз эркектерге аралаша албайбыз деди. Эркектерге аралаша албайбыз деди. Fasaka lahuma summa tawalla ila zil. Musa peygamber anda bergile bana karındaşlarım. Men sugarıp berem dedi дағы. Musa peygamber özü aydap bir çetinden sugarıp kayra ber дағы. Kayra barıp duruyla kızlar ketdi koylarını aydap. Nomerin kayakta, nomerini ber, başаңды ber degen жоқ. Akırı ne kıldı? Kayra barıp köleköge varıp oturdu Musa peygamber. Fakal Rabbi inni lima anzalta ilayya min khayrin fakir. O Rabbim sen maga emne жақшылық жибергесең дағы. Мына ошо сен жибере турган, сен жөнөтө турган, сен бере турган жакшылыктарга мен муктажмын деди. Раббим деди, акырын барып кайра көлөк, анткени барар жери жок. Өз коомунан качып чыккан. Көлөкөгө кайра барып отурду. Анан жанагы эки кыз барды дагы атасына мына ошол болгон окуяны айтып берди. Биз малуу суу тосуп турсак, бир эркек келди дагы, анын таквалыгына таң калдык дейт. Биздин фигурабызга караган жок, түсүбүзгө караган жок, номерибизди сураган жок, бизге тийиш кылган жок. Кимсиңер деген жок, таанышып алалы деген жок, эртең дагы келесиңер деген жок, кааласаңар мен күндө жардам берейин деген жок. Atasına bu okuyana aytkandan keyin atası Fajaat ihdahuma jana ek kızın birisi Musa peygamberge keldi. Tamshi ala istihyain uyalgan awalda keldi. Musa peygamber jana kölökөdө oturup da. Bir kız kayra keldi, jana ek kızın birisi. Çoğunca kiçinesi. Ha? Kelimet-i Kur'an atın aytkan jok. Çoğunca kiçinesi degen jok. Arığı uzunu degen jok. Jön ele iki kızın birisi deydi. Şuayb peygamberдің iki kızın birisi keldi. Kelgende Kelimet-i Kur'an bayandagаны karаңыздар. Ayal zatının bağluluğun bayandап атат. Ala istihyain uyalgan awalda keldi deydi. Akırın жерди karap geldi deydi. Musa peygamberge keldi. Qalat inna abi yad'uk liyajziya ajra ma saqayta lana. Atam seni çakırıp atat. Bizdin malımızı sugarıp bergendigin üçün sana ırazıçılık bildireyin dedi. Bizim uyga jüretkesin dedi. Falamma ja'ahu wa qassa. Kelgenden keyin Musa peygamber wa qassa aleyhil qasas başından ötken okalarda aytып berdi. Men uşunday Firavun'un şaharında elen başka elen mına uşunday oldu. Bir adamdı öldürüp koydum. Anan al жерден adamlar meni kuvup çıktı uşintip kıyın ne jaman adamların arasından kaçıp çıktım. Ептеп araң жан сактап kalıp kelip ana senin kızlarına tuş bolup kaldım dep başından ötkөрgөн bardыk okuyasını aytıp berdi. Qala la takhaf. Şuayb aleyhisselam aytdı. Korkma ne bolam. Najauta minal qawmiz zalimin. Zalim qowmlardan qutuldun dedi. Boldu bir yerde men özüm seni qaramagıma alamın. Qıjalat bolbayım seni bir yerde hiç kim öldüre albayt dedi. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatay. Hatayn men sana muna iki kızımdın birösünü nikelegim kelip atat dedi. Seni köye ala kılgım kelip atat dedi. Muna iki kızımdın birösünü sana beremin dedi. Biroq orduna sen ala en ta'jurani 8 hicac 8 yıl mağa koy qaytarıp beresin dedi. Kalınına 8 yıl. Ötkende iPhone 13 surasa bardığız düydüğü boldu internette. iPhone 13 Pro Max makırga dese eldin bari tamaşalap jana akıllı jetken jetpegen bari prikol kılıp jatıp kaldık. Kız kalınına surasa oladı. Bul jerde de mına Şuayb aleyhisselam 10 Pro Max başka degen jok. 8 yıl koy qaytarasın dedi. 8 yıl koy qaytarasın. Fa in atmamta 10 famin indik. Eğer 10 yıl qaytarıp berem degen bolsaң, bu senin jomartlığın dedi. Mert bolsaң 10 yıl qaytarıp ber, biroq manga 8 yıl jetet dedi. Kalasaң dedi, 10 yıl qaytarıp bermeyin koydum dedi. Oşonun urmatıga bir kızım sana nikele beremin dedi. Wa ma uridu an ashqa aleyk, biroq sana men maşakkat kılbayım dedi. Kudayım buyursa men sözümde turam dedi. 8 yıl karap bersen kızımdı berem dedi. 8 yıldan keyin seni kidala kıbayım dedi. Kuvup çıkbayım. Antkeni barar jeri jok baykuş. Öz mekenden kuvup çıkkan. 8 yıl koy qaytarıp durup bugün kebir insanlardı Kazakistan'dan başkadan kul bolup ketdi de talıp kelip atmayız. Rossiyada başkada özün ayıldaşlar apar satıp berip atat. Elçiti bargan dost satıp berip atat. Kançalagan uşunday okuylarga köpüz. Men seni antip satıp berbeyin, batısava kılbayım dedi. Kidala kılbayım dedi. 8 yıl karagan bolsaң, sana ziyan jetkirbersen kızımdı ayday kılıp berem dedi.
Satejidun inşaallah minas salihin. Meni Kudayım buyursa sen salih adamlardan tavasın dedi. Kale zalike beyni ve beynek eyyemel aceleyn qadaytu fela udvane aleyye vallahu ala ma taqulu vekil. Ana Musa aleyhisselam aytdı. Anda uşul nerse seni menemenin ortağızdağı kelişim bolsun dedi. Sen atagan iki kelişimnin biri olsun. 8 yıl, 10 yıl dedi. Sen atagan kelişimni ne? Kimisini atkarsan dağı mağa karşılık kılbaysın dedi. Aytkanımızga Kuday Taala güvey dedi. O Kudaydı ortaga koyup aytamın. Başladım ben bugünden başlap. 8 yıl kaytaram, 10 yıl kaytaram. Birok sen kimisini kaytarıp bütüp dağı möhnet büttü. Kalındı töle büttüm sen karşı çıkpaysın dedi. Buna oşentip Musa peygamber menen Şuayb aleyhisselamның kızlarının okuyası. Bu жерде men aytayın degenim, bugün bizim qoğumdagi apalar, ejeler, bugün bizim kızlar bardığı koluna telefonda karma blogger olup ketdi. Bardığı internet yıldız olup ketdi. Örtçüsü dağı, çoğurçusu dağı, oşalardan bardığından kutula albayasaq, bugün joğuluk salıngan ustaza, ejekelerimiz, din aytkandarımız dağı koşumça oldu, Kuday jalap kaldı. Bu internetke savak aytkan, süylögör, mına oşol maksattamılan neşe, Abdüşkür damılan neşe, çoğak damılan neşele, oşalardan talaşmayla koyuş gerek bunu. Bu bardığını kolundan keleye turgan iş emes, bardığının mildeti dağı emes. Rahmatılık çoğak ustazım tiri kezinde subota günü Kassim meçitinde bir şekilde savak kılatılı. Oşol künge paygambar tarihынан Abdüşkür ustazımız dağı tigi 12. mikrofonda meçitte savak başlalıdır. Anan eki özüneten kaç çıkıvız keledi, 2. kurs, 3. kurs yaş baldarız, ana men kaç yazdım. Yüzme yüz aysan bolboyt. Ana tigi kameraga aysan balkim tigi Abdüşkür ajaga kayırlı kulağı dep. Çoğak ustaz, Abdüşkür ustaz dağı жаңыдан sabak başlaptı. Reki öңördügü bir күнгө olup kaldı. Kengeşkile dağı bir öңөр jıldırgıla, men da bir öңör jıldırgıla deptin da. Abdüşkür ustaz başka күнгө jıldırсын dep жазыптын da. Aga da katışalı depçi. Anan kat ketти turam, жана кызыл барака жазган, мен менен катын таанылсын депчи. Светной барака. Кат алып окуду, шунда окуп келип туруп интернетте да бар, карасаңар. Anan okup kelip duruyor, anan şu tip Abdüşkür Hacı da başlaptır, başka kimge jıldırsın dep okup durup anan aytdı. Ey baldar dedi. Kegile men mikrofondu öçüreyin, kamerаны öçüreyin dedi. Optum barıp Abdüşkür Hacı'nı uyayık dedi. Al kişi süylөгөндө kagandar jön turuş gerek em. Davatda al kişiden talaşbaş gerek dep aytdı. Rahmatılık mına ушундай урматты айтылы. Ал эми Abdüşkür ustazыбыз Çoğak Hacı tiriw turganda birin da суроо жоопко чыкпагыла dedi. Анткени İmam Malik tiriw turgan учурда Madinada İmam Malik'ten başka hiç kim fatva vermeydiler. Bu mına oşol alımların biri. Bu жерде mına oşol emne Şuayb aleyhisselamның kızları erkeklerge koşulgan jok. Gen prokurorga çeyin alıp bardık biz ayaldardı. Adamların taqdırын çeçe turgan, bütündey mamlekete jetekçilerдің taqdırын çeçe turgan gen prokurorga çeyin alıp bardık biz ayaldardı. Bugün parlamente kalasan kalabasan kançançıdan keyin 4'ten keyin 5'ten keyin sözsüz ayal boluş gerek. Bular atağız qarıp kalgan, arga jok bizlere soğaz, kaç kıla dep turup malını aydagan jok. Erkekler var, oşonun üçün biz koşula albayбыз, erkekler ketkendan keyin sugarabыз, atağız kele albayt, atağız qarıp kalgan dedi. Şuayb aleyhisselam bar ошоны чакырып кел дегенде, фажа ихдахум ала истихяин, эки кыздын бирөөсү Муса пайгамбарга келгенде уялган абалда келди дейт. Жүрө. Сен мете ишиң жок эле, дагы көлгөдө отурасың, атам сени чакыртат деген жок. Уялып келди дейт. Ayal zatının en negizgi bağluluğun bayandadır keremetli Kur'an. Figürünü olup gel degen jok. Salondan çıkıp gel degen jok. Manikür kılıp keptir degen jok. Uyalgan avalda keldi deydi. Ayal zatının en negizgi bağluluğu bu uyattığılık. Buna oşanduktan da Ayşe neviz menin bölümüme paygambarlar ölgön bölmesine koyuladı. Menin bölümüme paygambar menin bölmemde menin tizeme başın koyup jatıp can berdi deydi. Paygambarlardın şartı kaysıl jerde öse oşol yerge kömülöt. Oşol menin bölmeme paygambar kömüldü deydi. 2 yıldan keyin atam Abu Bakır öttü, anan Abu Bakır'dı koyuştu deydi. Aradan yıllar ötüp Hazreti Umar da oşol yerge koyulgusu geldi deydi. Bunun tarihi özünce uzun. Hazreti Umar'dı da oşol yerge koyuğa ruhsat suraganda 3-cü olup men özüm oşol yerge koysam atam menen kүйөөмдүн janına, paygambarın janına özüm uşul yerge kabır kısam dep olturat elem. Hazreti Umar suranıp kal deydi. Meni uşol yerge koyso dep deydi. Anan Amirul Mu'minin adilettүү padişah Umar'dın sözüne ekka albasan Umar'ga oşol жерден orun berdi. Bugün umraga ajılıkka barganдар bilesler. Birinci paygambarga salam aytabыз. Andan keyin mına oşol jarım metrden keyin Abu Bakırga, anan Umar'ga aytabız. Oşol paygambarın janında Umar'dın kabırı bolgondugu üçün. Ayşe ne öz aytat? Paygambar sallallahu aleyhi ve sellem kaza bolgondo kirip Kur'an okuyt elem, başka kılat elem. Andan keyin atam Abu Bakır ötkөндө da uşintiп жүрдüm deyt. Bирок Hazreti Umar koyulgandan keyin Hazreti Umar'dın kabırı jaka parda tartıp koydum deyt.
Bu üçüncü adam, çoğuçun adam dep durup, Atam menen Abu Bakır menen Peygamber koyulgan maalda Kur'an okuş için, ziyaret için kirgende joluğu jogul kiretelem deydi. Hazreti Umar'dın da koygondan keyin joluq menen kirip kaldım anan Umar'dın kabırı jaka perde dağı tartıp koydum antkeni bu çoğuçun adam kabırı dep deydi. Jerdin betine başka dağdan emes, belkim jer astındağı ölükten dağı uyalgan dağısı. Mana biz erteң mına oşol bugün internette kıyım bolup atkan ejelerimiz, ustazalarımız oşol Ayşeni özmen çoğu tiriw bolgum keledi, күндө dua kılады. Ayşeni özmen tiriw bolgum kese jerin astındağıdan uyalbaylı koyayım. Maylı, jerin astındağı emi özü bilöz. Muna o tiriwden de makul yüzünde oluksan uyalbaylı koy. Жоқ degende bunu internetke çıkıp sahnaga çıkıp kıykırba. Biraz ehtiyatla. Keremetli Kur'an aytkan formanı kiy. Bugün köpçülüğünün hicabının üstünden kayra hicab kiygiziş gerek. Moynu bilinip turadi, figurası bilinip turadi, başka olup turadi. Keremetli Kur'an aytkan hicab al emes. Muna ошондон урматтуу atalar, büt ayal zatına жооптуулар oturasыздар. Ayal zatı inşallah beyişke kirişibizge dagы sebep, tozoko kirişibizge dagы sebep. Muna ошондон ошолордун тарбиясына көңүл буралы. Чыныгы имандуу musulman ayalдар, musulman кыздардын сыпаты монтип атасы жөнөткөн зарыл болгон учурда дагы уялган абалда келди, чоочун эркектерге аралашпады дейт. Бүгүн кресло талашып, микрофон талашып, парламентте башкада жүргөндүгү бул уят. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin velhamdülillahi rabbil alamin. Tutkan rozamızlarda, okulan namazlarda Allah Taala kabul kılsın. İman İslam'da kadamlarımızı bekem kılıp ayallarımıza uyattırıp versin, erkeklerimizge ariyet namus versin.